Komar kurwa, lato się zbliża, a ten chuj razem z nim. Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać, jak cię nie ujebie, to nie będzie spać. Kiedy widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, on wyżej nie poleci. Komar kurwa, lato się zbliża, a ten chuj razem z nim. Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać, jak cię nie ujebie, to nie będzie spać. Kiedy widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, on wyżej nie poleci. Komar kurwa, lato się zbliża, a ten chuj razem z nim. Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać, jak cię nie ujebie, to nie będzie spać. Kiedy widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, on wyżej nie poleci. Komar kurwa, lato się zbliża, a ten chuj razem z nim. Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać, jak cię nie ujebie, to nie będzie spać. Kiedy widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, on wyżej nie poleci.